Adetlerimizni devam eteler. Şimdi sanağa İsmail Abdullayevni davet etemiz.